Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya 15 rya porogaramu yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya N. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya O. Muri aya magambo harimo ayerekeye places, ari byo kuvuga ahantu. Muri aya magambo hazamo ijambo opened. Opened. Dusoma opened. Opened. Iri jambo rivuga ahafunguye cyangwa ahafunguwe. Imbusane y'iri jambo ni ijambo closed. Closed. Dusoma closed. Closed. Iri jambo ryo rivuga ahafunze cyangwa se ahafunzwe. Hari kandi n'ijambo occupied. Occupied. Dusoma occupied. Occupied. Iri jambo rivuga ahafashwe cyangwa se ahari umuntu. Imbusane y'iri jambo ni ijambo vacant. Vacant. Dusoma vacant. Vacant. Iri ryo rivuga ahatafashwe cyangwa se ahatari umuntu. Hari kandi n'ijambo outside. Outside. Dusoma outside. Outside. Iri jambo rivuga hanze y'ikintu. Ni n'ijambo kandi external. External. Dusoma external. External. Ijambo twabonye ubwo turi kwiga imbusane z'amagambo atangirwa na I. Imbusane y'iri jambo ni ijambo inside. Inside. Dusoma inside. Inside. Iri ryo rivuga mw'imbere h'ikintu. Ni n'ijambo kandi internal. Internal. Dusoma internal. Internal. Ijambo naryo twabonye ubwo twari turi kwiga imbusane z'amagambo atangirwa na I. Hari kandi n'ijambo over. Over. Dusoma over. Over. Iri jambo rivuga hejuru. Ni n'ijambo kandi above. Above. Dusoma above. Above. Ijambo twabonye ubwo twari turi kwiga imbusane z'amagambo atangirwa na A. Imbusane y'iri jambo ni ijambo under. Under. Dusoma under. Under. Iri jambo rivuga munsi. Ni n'ijambo kandi below. Below. Dusoma below. Below. Ijambo twabonye naryo ubwo twari turi kwiga ku mbusane z'amagambo atangirwa na A. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, ari byo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo old. Old. Dusoma old. Old. Iri jambo rivuga ushaje cyangwa se umukuru mu myaka. Imbusane y'iri jambo ni ijambo young. Young. Dusoma young. Young. Iri jambo ryo rivuga umuto mu myaka. Ni n'ijambo kandi new. New. Dusoma new. New. Iri ryo rivuga umushya ahantu cyangwa mu bintu runaka. Hari kandi n'ijambo obey. Obey. Dusoma obey. Obey. Iri jambo rivuga kumvira. Imbusane y'iri jambo ni ijambo disobey. Disobey. Dusoma disobey. Disobey.
iri jambo ryo rikavuga kutumvira. Hari kandi n'ijambo optimistic. Optimistic. Dusoma optimistic. Optimistic. Iri jambo rivuga uteganya ibyiza ku hazaza. Imbusane y'iri jambo ni ijambo pessimistic. Pessimistic. Dusoma pessimistic. Pessimistic. Iri ryo rikavuga uteganya ibibi ku hazaza. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects, dusangamo ijambo of. Of. Dusoma of. Of. Iri jambo rivuga kizimye cyangwa se kizimije. Imbusane y'iri jambo ni ijambo on. On. Dusoma on. On. Iri ryo rivuga cyaka cyangwa se gicanye. Hari kandi n'amagambo yerekeye actions, aribyo kuvuga ibikorwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo open. Open. Dusoma open. Open. Iri jambo rivuga gufungura. Imbusane y'iri jambo ni ijambo close. Close. Dusoma close. Close. Iri jambo ryo rivuga gufunga. Hari kandi n'ijambo optional. Optional. Dusoma optional. Optional. Iri jambo rivuga ikitari itegeko kugikora. Imbusane y'iri jambo ni ijambo mandatory. Mandatory. Dusoma mandatory. Mandatory. Iri ryo rivuga ikiri itegeko kugikora. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya O. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya P. Bashimiye ko mwaje, ni aho ubutaha muri indi somo.